Balay nga na celebraran iti may kasanga gasot ken unsay nga tawin iti Philippine Civil Service Anniversary iti Ili San Vicente nga indadauluan iti ina iti nasao nga ili ani Mayor Nancy Tabanda ken dagiti Sangguniang Bayan members. Iti may nga ganwat iti daytoy a programa ket maikan iti pamadayaw digiti honoris akas ken ni Leoncio Lasquite Farmer of the Year, Dr. Peroma Pasis Senior Citizen of the Year. Kalaksidan iti pamadayaw ni SPO4 Rogelio Dabalos iti Regional Awardee and National Finalist of the recently conducted Search for Model PNP Families 2011. Anaangay sa J. Capitulio iti La Union. Ket ita nga pinadayawan pay iti munisipyo iti San Vicente. One of the greatest awards para kanya ta parang kakaiba kasi PNP Model Family. Not all people can have that award and it's so prestigious kasi kumbaga tulong-tulong DJ nga na alami tapos talaga nga very fit para kini Daddy DJ nga award kasi talaga nga very kwaso na ti trabaho na kumbaga i-offer na amin nga kabailan na ti trabaho na including his family tapos para di pagsayaatan ti community. So DJ congratulations kanya na ta at least danda ni ag-retire ti servation 2 years from now. Kasla dan to graceful exit nan ta na receive na DJ. Kasla kasasayaatan nga pamadayaw iso nga di mininamnaman no mampay amumi nga fit kanya na DJ nga award ta DJ garud mo kina singput na kina kuha na iti trabaho na iti kina seryoso na ken ti pinang subaybay na ti pamilya na pay DJ launa iti dakkel nga yamanen mi kanya na ta pulis nga na singpet. Napadayawan pay dagiti kaming iti PNP members nga indadauluan ni Police Inspector Nilo Racuma nga ikampay iti pamadayaw digiti nabayag nga empleyado iti nasao nga munisipyo. Most Gorgeous of the Year iti naala ni Sangguniang Bayan member Melesio Dakep. Honor to our deserving awardees. Pinagdiwang natin ngayon ang tagumpay hindi lamang sa ating mga awardees kundi na rin sa lahat ng mga naglingkod sa bayan at pamahalaan sa inyong napakahalagang papel sa buhay ng ating bansa. Mula sa mga think tank, ang ganging think tank na mabibigyan ng parangal ngayon na bumabalangkas sa programang pangkaunlaran at iba pang kawaling frontline sa serbisyo sibil ang magdurugtong sa pamahalaan at pamayan. Mangnamna mga rod iti ina, iti nadakamat nga ili, nga inton sumarunong nga tawin, ket adadonto di kiti mapadayawan, agyamyaman pay nga rod, ni Mayora Tabanda, kadagiti agtartrabaho iti munisipyo, iti aming iti tedda a suporta ken kuana. Para iti Press Corps, Ryan Pardo.